Bubagra bai tida malaikha tini. Sari, sari. Tini thanai salo je BJP o join khlaimani, jora nukmani, chini Srirampur VC ni Kamalpur ni assembly ni under khopjak VC, o VC ni vice chairman chini takhuk Omor. Bibhinno kichu bhul ni karone, kisa borok matra no bhul wngmano, bo bhul ni karone BJP join khaikha, tini teisa haino hai Bubagra phai malai phaio, bo teisa haino hai Motha o phai teisa kiphilkha, mane nokni borok nogono phaikha. Hingke bobo sikar khaikha, bhul wngkha, kuno na kuno karon twi jeta borok thangna twi wngkha. Abo teisa borok teisa Bubagra baksa phai thansa ni mario Tipra Motha ni wngwi teisa kwrak khai samung tangnai hinwi borok yak tisakha. Kwcharo kisa EM sir bai. Na, atwi kunu gaping kwrwi. Borok chwng sakha bwla je kisu bul karone, mane borok matri bul wngmano, o abono hoite bo thangna twi wngkha, bo teisa haino hai teisa Bubagrani yak romwino tini Rajbari phai malaiwi Bubagra bai teisa Tipra Mothani wngwi thansa ni mari je naharmung tongmani Tiprasani naharmung, o naharmungno teisa kaham khe samung tangna hai bo teisa phaikha. Khorok bwswk phaikha borok tini? Borok je thanai rokno joto motamoti phaibaikha. Khoroksa boni logi odin joining khainai, bo phaimaya kho, bini sori khe chaya. Tini Bobo phainai? Bo phaijakno already. Borok phaijakno. Tei lachima hai bongo borok hinkhe ba olpo boyosni borok rok, young cher rok lachima hai, hingkhe parani borok rok ba gramni aswk proper city ba hinkhe borok tini phailiya. Aro chini member tong khoroksa Srirampur VC ni 2 number ni, tei chini vice chairman Omor. Borok jotono teisa haino hai samung tangna bagwi phaibaikha.